Sehingga na jak keunan. Nyang meunyoe nyan ipeugah ka payah teugleng. Teuma mangat, karena sabe-sabe beuet, karena sabe-sabe mengerti deh. Meunoe keuheundak Allah Taala ka keu lagèe nyoe jih lé. Nyoe lôn treun inoe treuk, lôn lakèe idin bak ureueng droeneuh, berarti trok u Jeunieb, gantoe bajèe, doa bak ureueng droeneuh bubèk na halangan sapeue, insya Allah suboh beungoh singoh beuna u Lamno Jaya. Jiôh mantong jiôh. Maka keuseumpatan nyang sangat singkat nibak malam nyoe. Bèk taböh-böh watèe, bèk lé geutanyoe tameulalé deungon peukara-peukara nyang hana beufaedah. Nyang jeulaih, geutanyoe tapeugöt acara malam nyoe bukan karena teukanan. Kon karena teukanan pihak A, kon karena teukanan pihak B, kon karena instruksi siapa-siapa. Tetapi keumauan pribadi geutanyoe masyarakat, ka lheueh taduek rapat, geutanyoe ka lheueh tausaha tailah daya nyang bahwa bak geutanyoe malam nyoe tapeugöt acara peungajian. Watèe ka lheueh teuteuntukan lé ureueng droeneuh, dan watèe juga ka lheueh teuteuntukan lé geutanyoe, nyang ubé buet kon geutanyoe tukang peuteuntèe watèe, adalah Allah. Hai lagèe tapeugah bunoe, meunyoe dalam seunarai teuh hana. Hana lôn teupeue lôn na acara inoe malam nyoe. Man pakon sampai trok keujadian keunoe bak kamoe meunyoe hana neuteupeue biya? Ma qudir yakun wa illam yaqdur lam yakun. Inilah sah beutateupeue lé geutanyoe hana nyang teujadi dalam dunia nyoe, hana lam diri, hana lam diri. Bèk cemburu. Bèk lé geutanyoe asai ka seunang gob ka susah geutanyoe raya rumoh gob ka ubit rumoh tanyoe. Asai ka teungeut gob ka jaga geutanyoe. Nyang meunan-meunan akai teuh sabe-sabe. Asai ka tangieng ka meuiem ngon gob ka meuiem mata geutanyoe. Susah teuh, hana teuhom peuduek pih. Na geuyue baca seumayang, dan nyan adalah keuneubah daripada Rasulullah. Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Nyan ata nyan beujai takheun. Polom geutanyoe ureueng duek jiôh ngon kota. Pakon takheun ata nyan, ngat siap geutanyoe deungon segala hal. Meunyoe ureueng duek kota, ureueng nyan beubrat lom kheun. Tapi ureueng nyan bila that masalah keu kada. Nyang jeulaih nyan peurintah geuyue baca ata nyan. Pajan tabaca jan-jan nyang na watèe. Lheueh seumayang tabaca meusigoe trok. Ataupun di tanoh éh tabaca meusigoe trok ngon aman jiwa teuh. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Peue arti? Allahumma la mani'a, ya Allah, hana soe tham. Allahumma la mani'a lima a'taita. Ya Allah, hana soe tham meunyoe ka memang neujok. Ya Allah, hana soe jok meunyoe droen ka neutham. Wa la mu'tiya lima mana'ta. Meunyoe ka neutham lé droen adak barangkasoe han ijok. Nyan lagèe nyan geutanyoe bèk iri, bèk dengki, beuubat até droe keudroe teuh. Meunyoe memang hana geujok lé Allah nyan adak tareupah pih hana tapeugah, han tatueng ata nyan rhot sajan geutanyoe. Geukheun ureueng tuha roh jih. Na haba ureueng jameun keubandingan haba lagèe nyan. Meunyoe memang jih aneuk brôk-brôk adak barangkaban tagusoe jiwoe lam rimba. Kana haba ureueng tuha lah. Meunyoe jih aneuk brôk-brôk adak barangkaban tagusoe teutap jiwoe. Meunyoe nyan ata geutanyoe, ka beutôi meuteue ata nyan ata geutanyoe. Meunyoe memang ata geutanyoe lam bumoe ceurah, lam tanoh jak, iteubiet, lam lumueng geutanyoe iteuka. Hana pat tapeusalah geutanyoe ata nyan. Mandum keuputusan Allah. Wa la radda lima qadaita, dan tidak ada yang bisa menolak terhadap kepastian keputusan Allah. Teumasok nyang teujadi bak malam nyoe, Allah ka lheueh neukeuheundak, Allah ka lheueh neutuléh ateueh diri lôn, ateueh pribadi lôn, ateueh geutanyoe banmandum, lôn malam nyoe meurumpok ngon ureueng droen. Adak beurangkaban lôn peugah alasan, lôn malam nyoe beutrok keunoe. Pajan ka geupeuteuntèe ata nyan lé Allah? Gohlom lahé lôn. Gohlom lahé droeneuh. Meusidroe ureuëng gohlom na lam donya nyoe. Bahkan gohlom na donya nyoe sama sekali. Nyang na tok droeneuh Allah. Maka ata nyan ka lheueh geupeupastikan lé Allah nyang geukheun deungon